Сахалы бастака эмне. Саха тылынан ан бастака аемнене тыгынчагы сөйстердунага сыллака Афанасий Яковлевич Уваровской суруйбут. Ол курдук ахтылар ден аттынын академик Александр Миддендорф Сибирь хату онна элин өттігер район ден кинегетигер сахалы онна немести тылларынан бечеттемни. Мону теңге бу кинегега Уваровской эр соғытық олон хатамия кирбит. Афанасий Уваровской Санкт-Петербург аларын отта биотлинден филологы кытта билсен сахан оротун фольклорын, саха тылын туһунан ахтыны кини күрдүхүтүнен суруйбут. Ол суруюлары биотлин сахалар тылларын туһунан ден кинегетигер кирбит. Уваровская саха уз уран литературатын маңнайгы хараңгачыта ден аттылар.